Ten list kieruję do wszystkich. Raczej większość osób przeżyła nieodwzajemnioną miłość. To był pierwszy dzień szkoły. Idąc przez korytarz zauważyłaś go. Od razu przyciągnął twoją uwagę. Potem okazało się, że chodzi z tobą do klasy. Wszystko szło w dobrym kierunku. Zaprzyjaźniliście się. Gdyś zamiast wysłuchać, co czujesz, zachowałaś to dla siebie. Potem miał dziewczynę. Jedną, drugą. A ty ciągle byłaś z boku. Wreszcie, nadszedł ten czas. Nie miał dziewczyny, a między wami wszystko układało się dobrze. Postanowiłeś tego nie spieprzyć i wyznać mu, co do niego czujesz. Zranił cię. Nie umiał powiedzieć tego delikatniej. Płakałaś przez niego w nocy. Nie spałaś. Nienawidzisz go. Nienawidzisz. A jednak kochasz. Zerwałaś kontakt, ale tak bardzo ci go brakuje. W jego uścisku czułaś się bezpiecznie. Komu ta historia nie jest znana? Jeśli jej nie przeżyło, to się o tym słyszało, czyż nie? Jeśli cię odmówił, to znaczy, że nie był ci pisany. Nie trać na niego czasu. Nie wypłakuj tyle łez. Weź się w garść i rozejrzyj się. Na pewno jest ktoś, kto jest ci pisany. A jeśli to ty jesteś tą osobą, której ktoś wyznaje uczucia, to jeśli wiesz, że związek z tą osobą nie ma najmniejszego sensu, to staraj się to powiedzieć delikatnie. A jeśli nie czujesz czegoś takiego, to spróbuj związku. Może to właśnie ta osoba była ci pisana?